La yaruddul qada illa du'a. Digagawa din nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dirubay si dia ketentuan ng Allah Subhanahu wa taala. Illa du'a, kecuali padoangan. Jadi ada handritata nanggambarkan maka di kuburan ditakdirkan nakan na batulopo bolata misalnya, nakan na meteor misalnya bolata. Atau melo na tampaju misalnya bolata. Sudah ditakdirkan oleh Allah. Tapi engka ki dia na paja ki marilo doang. Sare kom manyeling asalamarang lino la bilabi pasir mundin na Allah Subhanahu wa taala. Maka yoro to ajue yoro batue na leseki bolata bapak-bapak dan sa. Maka naman napinrayang pang Allah Subhanahu wa taala hidayah. Kan alhamdulillah tapadan kahadir di tempat yang penuh mubarak ini. Guna pasilan narangitan ra syukur marajata law di sisi arja kuasan nafung Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan melaksanakan salat maghrib alhamdulillah sebagaimana yang kita laksanakan tadi. Kemudian kita lanjutkan dengan acara pengajian. Semoga Allah senantiasa merahmati dan meridai kita. Amin rabbal alamin. Dan berbeti masalawa Antangi mapasalama laur sisa labiranna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh toladan bagi kita semua. Sinina teman Nabi kong hadir si di pakutana nakada da'autu falam yastajib turmil donga tapi magi je nasamanna nade ini tarima i padongaku ya min lodonga tapi pada seding narekoyoro padongaku pada ko dena yang kalingai atau dena itarimai atau dena najawab pun Allah Subhanahu wa taala. Ini pertanyaan ini sering dilontarkan bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Ya. Mega biasa tamakutana kada magi je ruya. Termarilodanga nasamana sa di padongaku pada narekodena yang kalingai pada narekodena ijawapi bapak-bapak dan ustaz. Ini pertanyaan sering dipertanyakan. Sina teman Nabi kong hadir. Nakadapan ditata mega memang jatuh ton milodong. Tapi dia dengan kanapahangi sarak-sarakna talai doa. Dan kedua dia tidak beretika di dalam berdoa. Jadi mega nasa panditata tu tahu di na ijawab pak dongan na sebab tidak memenuhi syarat. Dan yang kedua tidak beretika bapak-bapak dan ustaz. Makanya iwan nyewe agurata iwan nyewe aga sarak-sarak na pak dongan kemudian aga etikana ada-adana narkomarilodongi. Sarikom mengiwat dingin ang kalinga fung Allah Subhanahu wa taala pak dongata bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Ya. Sina to Nabi kong hadir. Purai pahang makadero pak dongange sit di agaga maladda nanjurkan fung Allah Subhanahu wa taala. Ya, nakada fung Allah Subhanahu wa taala udauni astajib lakum. Ilau ko koya udauni ilau ko koya. Itu perintah bapak-bapak sekalian. Udauni astajib lakum illa kokoya walikko nasa pung Allah Subhanahu wa taala. Yero pak dongeng nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibadah. Nasa Nabi ad-du'a wal ibadah. Itu pak dongeng ibadah. Dina kadapan ditata al-mubarak al-furi ko ji umma na Nabi aja ji mengingi. Aja mengingi marilo doang. Nah sebab tiap-tiap ya kalimah marilo bapak-bapak dan sekalian itu adalah ibadah. Ya, aja maka dari cona yang meludong, makanya itu je gagirita je, aja nasa pandita al mubarak. Magai, nasabah tiap-tiap kita berdoa itu adalah ibadah bapak-bapak dan ustaz. Nasabita ad-du'a wal ibadah. Bahkan ada riwayat, walaupun ada sebagian ulama mendapatkan hadis ini mengatakan ad-du'a mukhul ibadah. Itu pak dongangnya nasa nabita otakna ibadah. Ya. Ada hadisnya Rasulullah mengatakan, ya,
silahul mu'min, ad-du'a'u silahul mu'min. Itu pak dongangi senjatana salangi nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu senjata ta misalnya. Ya kama musuh sila surat misalnya ko negara lain, ibante sila surat ko Palestina, doakan mereka. Ya, ini itu senjata tadi bapak-bapak dan misalnya. Bahkan hadis yang lain akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaruddul qada illa du'a. Digagawa di nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dirubai si dia ketentuan nafung Allah Subhanahu wa taala. Illa doa kecuali pak doangan. Jadi ada cerita menggambarkan maka di kuburan ditakdirkan nakan na batu lopo bolata misalnya, nakan na meteor misalnya bolata. Atau melo na tampaju misalnya bolata. Sudah ditakdirkan oleh Allah. Tapi ang kaki dia na pajak marilo doang. Sare ko manyeling asalamarang lino la bila bi pasir mundin nafung Allah Subhanahu wa taala. Maka yoro to ajue yoro batue na leseki bolata bapak-bapak dan san. La yaruddu du'a illa al-qada. La yaruddu al-qada illa du'a nasa nabit. Digagawa dirubah si dia ketentuan kecuali doa bapak-bapak dan ibu san. Hebana pak dongeng itu. Sayang narkong kato di nama doang bapak-bapak dan san. Ya, sampai-sampai Rasulullah dalam hadisnya mengatakan naga. Nah kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man lam yas'alillah yaghdaf alaihi. Nigi tau sombong dia namelo marilau. Ya hati-hati ki. Angkat aja itu tahu ya cede-cede biddah sih. Mau milodain ko pergi masam paja biddah tuh. Sampai kangkana dia namelo marilodang, jaram marilodang. Padahal Rasulullah mengatakan, "Man lam yas'alillah yaghdaf alaih." Nigi tahu dia namelo marilodang, yaghdaf alaihi maka Allah murka kepadanya. Jadi maladda na purio atanna tu, nareko engka atanna pungalatala dia na paja marilodang. Sampai-sampai nasa pandita al-mubarak. Terkadang nasa pandita al-mubarak Allah sengaja natungka tukada pengala ta'ala dia naterima langsung pak dongat. Mari nasa pandita al-mubarak melo iko pengala ta'ala, melo i napoji ni taki pengala ta'ala narko tormi lodong. Apa itu dia langsung tapanaling pengala ta'ala. Napoji ni ta narko takaling lima tamar lodong. Nasa pandita al-mubarak misalnya. Ya. Jadi hati-hati. Jangan pernah menjadi orang yang sombong. Dia tamil meridong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, di mana saja dan kapan saja kita dianjurkan untuk selalu berdoa bapak-bapak dan ustaz. Dan puji pengalat Allah itu sama ke ibadah. Ya. Man lam yasalillah yaghdaf alaihi. Nigi tahu dia namil meridong kepada Allah taala yaghdaf alaihi Allah murka kepadanya bapak-bapak dan ibu besar. Ayat yang saling ala birana pak dongangnya. Ya, makanya aja tersalai. Usahakan perbanyak doa bapak-bapak dan san. Ayo ta mangingi milo dong. Kadais, ayo itu mangingi kaya dito aja yang kaling kita pak dongat tayo. Aja. Nah, sebab itu adalah ibadah. Sinna to Nabi kong kade. Aga sara-sara na pak dongang barewat ding ipahang. Sare ko mangwat ding natarima fung Allah Subhanahu wa taala pak dongat ta salan. Ya, nah kadapan ditata sara-sara na pak dongang yang pertama adalah al-ikhlas. Ikhlas itu milo dong. Macinno piati tapulilalang ikhlas karena Allah miladang. Aja kika miladang milo minangkali ngatawe. Aja kika miladang milo imi podang makadabay makanja to ngapak dongan ayan misalnya. Ya. Aja kika miladang lo kilele carite makada aku ya apa we wilau dan sebagainya. Milo ki kernisang itu kali makanja to ngapak dongan. Aja. Usahakan kita berdoa ikhlas karena Allah. Ya. Itu syarat yang pertama. Aja tak puji-pujian milodong. Aja na melo miasa milodong. Aja melo yasa pak dongat hebat misalnya dan sebagainya atau lebih konkret. Ya, yang menjadi sebab dia terima pengal Allah Subhanahu wa taala pak dongat. Payo ko deka sara-sarana ye. Den terpenuhi sara-sarana ye. Den terima pak dong pengal Allah Subhanahu wa taala pak dongat. Yang kedua nasa panitata. Sarana pak dongange at-taharri minal halal wal bu'du minal haram. Yokomelo kinatarima pun Allah Subhanahu wa taala pak dongat tah. Ya, usahakan ngisapa ihalalae belaiwi anu harang. Ya. Usahakan ngisapa ihalalae ya belaiwi anu haram. Ini berdasarkan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajulun tulus safar. Asa Nabi tawen kasih ditau. Bila pagalalangan na. Ash akbar gangkan na panuamu watakali na nataro au unro bilana lalangan na
Ya Akbar, ya koca-koca marunto je irita. Ya wiluana dia perjaka dan sebagainya. Untuk bilana lalangan nak kasih panu awalena, dia mencari mana pakaianna. Ya. Wa yarfa yadahu. Dia apa je nak kalimanna nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Rabb, po kasih tolong nga po kasih aleng nga aku dan sebagainya. Nak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Wa ma'kulu haram, wa mashrabu haram, wa gusya minal haram, kaifa yustajab lah. Nasa Nabi tetapi iro tahu iro nangiro makai limanna milodong. Andre haram dia manini ko andre haram. Inungan haram. Pakaian haram. Tamai ilala wa takalina megangnya agak haram tamai mi. Ya. Pakai falau istajab lah. Pikui nasa Nabi tamilo ina terima pun Allah Subhanahu wa taala pak dongan. Aina nasa panditata menjadi syarat. Ya komelo kina terima pak dongata fung Allah Subhanahu wa taala jagai wi aleta termasuk pole ko andre haram mi bawasan. Maka kay mi gatau din naman ini ko andre harang. Ya. Mi gatau din naman ini ko andre harang mi bawasan. Asalaman rin te maka kaja isi sai. Asalame ke orang paran ni tahu asal asogi aga dan sebagainya. Dia namelo misa maka itu na haram dan sebagainya. Padahal itu menjadi syarat nasam. Nabi Muhammad SAW nawad dina sabari na tarima pak dongat tawasan. Kung kata din naman ini kuan re nais. Pandita tariolo wansalan mustajamawan pak dongan na magay nasaba manini na o ku andre harangi bapak-bapak dan apa jadi ais. Mika dito manini usan. Ya. Ini sebab yang kedua. Jagaiwi andre ta. Aja tapat tami lalo atakaleta andre haram. Inung haram asan. Ya. Usahakan agak halal mana tama ila lawat akaleta andreta siba inungata insyaallah malah dan angkalinga pun Allah Subhanahu wa taala pak dongat ta. Itu syarat yang kedua. Syarat yang ketiga nasa panditata adamul istijal. Yo kamilodang ina sa panditata masalian aja je ta pamilo le jawab pak dongat ta. Yo kamilodang ko pun Allah Subhanahu wa taala ta pamakar Maya na dia na jabi pungatala padang aku. Maya na pa ko nang kalinga pungatala padang aku. Aya ta terburu-buru nasa panitata. Aya ta pamelo ijawab si aku pun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yustajaba li ahadikum ma lam yu'ajjil. Ini berdasarkan hadisnya Bukhari Muslim. Yustajaba li ahadikum ma lam yu'ajjil. Ya. Na jawab tu pun Allah taala pak dongammu nang kalinga tu pun Allah taala pak dongammu ma lam yu'ajjil. Selama nasa Nabi tadi itu terburu-buru melo terima pak dongamu. Ke sahabat makutana ya Rasulullah, mal istijalu ya Rasulullah. Kaya ya Rasulullah terburu-buru melo kata terima si pak donganna. Naka Nabi ta yuqala ya ko angka tau nasa Nabi ta makada da'autu palam yara yastajibu li. Ai mangi je iya tormilo dale mokka je. Pada je wita na rekode ni terima pak dong aku. Itu orang-orang terburu-buru nasa Nabi ta kumaku itu. Den le tu de. Den terima pengatala pak dong maket. Nigi to ko pura milo doang torina pawiro. Magi ja tormilo doang aja. Ade je terima pak dong aku maka Allah de sisa na terima pengatala pak dongan. Hati-hati kan. Ya. Jadi aja tapalalu ko timut tayro. Na cecca pengatala ko angka to milo doang torina pawiro. Kada da'u tu paling nastajib. Itu milodali muka aja. Maka pindah itu nabali pengala ta'ala. Itu pak kata-kata yang tidak disukai oleh Allah. Nawadi nasabari. De sisa na pengala ta'ala na melo jawapi. Pak dongat ta bapak-bapak dan sana. Termasuk orang-orang terburu-buru nasa Nabi tamake itu. Padahal nak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min muslim yada Allah. Ya. Dega gasallan nasa Nabi marilau ko pung Allah Subhanahu wa taala. Laisa fiha ismun wala qati'atur rahim. Yero tu na marilorang ko pung Allah taala, yero padongan na tidak mengandung dosa. Ya artinya aja nasa Nabi ta ko milodangi maka de puang aling asogira po misalnya. Puang aling kasih asogira pamigay kasih orang paraku puang baru di kana hormati te misalnya dan sebagainya. Itu mengandung dosa. Pun pamigay warang paraku pun bara ulas sa ingimi bali bola aku misalnya itu mengandung dosa dia terima pengatala pada ngamak itu ya wala qati'atur rahim misalnya
Milo dato ke puang. Pamati sija sila suraku bare amali agagan misalnya. Ai. Dek toh. Doa seperti itu dibenci oleh Allah dan tidak terima oleh Allah nasa nabita. Milo doangi tapi angka dosana. Milo doangi tapi milo ki patungi hubungan silaturahim ta sibawa keluarga ta. Ya, naka nabita, ma min muslim yada Allah de gaga sallan nasa nabita marilau ke pungala taala. Laisa fiha ismun. Nero pa dongan na de na mangandung dosa. Wala qati'atur rahim. De to na milo patungi hubungan silaturahim na. Illa yu'tallaha ihda salasah. Ya kero pak dongan nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pak dongan nero atayro. Deto gaga dosana. Kemudian deto nami patong hubungan silaturahimna. Angka tallu agaga, salasid di tallu tallu salasid di pole ko tallu agaga. Ya lengo ko Allah Subhanahu wa taala. Ya, pertama. Ya, imma yu'ajjiluhu fi dunya. Nasa Nabi imma nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalemi kulino. Jadi ini kata mila dok pengala taala tu. Na yara pa dongan na dito gaga dosana dito na mila patong hubungan silaturahim na. Insyaallah nasa nabita ya kode na lansu pengala taala na lingkolino yuakhiruhu fil akhirah. O kopi akhirat na pasiruntukan nasa nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi katumata to ko akhirat. Dena runtu pa dongan na biasa kolino kasi. E kana pa dongan na dena pa jadi na mangingi mila dong. Tapi dena kanalingi pengala taala. Pas matu kala to akhirat lah. Sini pak dong ngirunilaw yang kamanan ko ahira bapak-bapak dosa. Ya. Angkato nasa Nabi tayo ko na lengi ko lino. Deto na lengi ko ahira. Yusarrifa anhu su'u misluha. Ya ko na lengi ko lino deto na lengi ahira. Wad dijaji tu nasa Nabi ta. Angka abala melokan naki. De na jaji nakan naki rabala baraka na pak dongat tanasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hebat na pak dong. Makanya sampai aja ta mangi milodo. Pak salama nasa nabita pa dongatta deto na mangandung dosa deto na maja pa dongatta salasid di pole talui agaga na lengi pungala tala ya kode na lemi manikolino o kopi akhira na pasiruntukan ni ya kode na pasiruntukan ko akhira berarti wad dijaji angka musiba melokan naki batali de na jaji baraka na pa dongatta nasa nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapak-bapak. Makanya Rasulullah mengatakan jangan terburu-buru aja ta masija ta pamilo ibali pak dongata. Gangkan na putus asa ki mangkadais. Pajana milo doh. Mangingi banga milo itu jaga marigaga. Pak ternyata pale ya kode nalingi pungatal kolino o ko biasa akhirat naruntu bapak-bapak dan san. Luar biasa doa itu. Ya. Itu syarat yang ketiga. Syarat yang keempat wasallam. Tadarruan wa khufya. Ya ko milo dongi bapak-bapak dan salian. Usahakan husuk milodong. Engkau tahu milodong nasa nabita, lain ku timunna, lati ku ilala ngatinna. Lancar milodong, lancar sisa. Tapi ro pikiranna jokah, macan ne pikiranna, pikir mana ngagah. Deni sikan na timu si bawa ati. Dek to na terima pengadal pa donga makit. Ya, sampai salian ya ko engka pa donga basara na di tapang artinna i labiran ni bani, labiran na basogi. Atau bahasa Indonesia bawa ni milodong. Apa itu gunana pak donga basarain dari itu tapahan. Ya dia kegunaan san. Pak kanjaan si kanjaan itu pak dongang letu ilah ngati. Ya kok mitimu tapak dongang guys. Ya. Dia terima dengan Allah Subhanahu wa taala san. Ya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uda Allah wa antum tuqinuna bil ijabah. Uda Allah wa antum tuqinuna bil ijabah. Ilau ko Allah Subhanahu wa taala niki yaki ko maka dia pak donga mena terima pengal taala jadi dia tu na coco miladangi dia tu yakin terima gaji pengal taala yes dia gaji dan sebagainya dia tu itu usahakan yakin inas lebih ta uda Allah wa antum tuqinuna bil ijabah ilau ko pengal taala tapi harus yakin ko maka dia terima pengal taala pak donga wa'lamu anna Allah la yustajaba du'a min qalbin ghafil. Naka Nabi ta isangi de na tarima pengala taala pak dongan nasi di atah min qalbin ghafil ya ko angka ata min lodong lang ikuti munna lati lalangatinna de nasi tembus de nasi temer de na khusu min lodong ai de tunul itu de na tarima pengala taala pak dongan itu maka itu nasa Nabi Muhammad
Jadi wa'lamu annallaha la yustajaba du'a min qalbin ghafil. Dena kalinga pungala taala, dena melo terima pungala taala padongan nasi di atas, ye kuero atairo lalai atinna. Arti ayasan langina pau tapi atinna latuna pikiri ki bapak-bapak sana. Husuki milodong. Yang kedua, khufiyah, ya ku milodong aja nama pola sedang-sedangin. Ayo tagora milodong. Apa ya rotonre milodong tane to mataru. Amo ilalang mak mabici-bici minang kaling kato pengalatalan sana. Iya. O mabici-bici nang kato pata jadi itu na perlu ki gorala da milado. Ya, tadarruan wa khufya. Iro sara-sara na pak donge. Usahakan husuki lattu ilalang. Kemudian aja nama raja da suratan kalau dangi sedang-sedangnya na. Bapak-bapak dan sana. Inilah di antara syarat-syarat. Apakah terpenuhi syarat-syarat ini nasa panditata? Apakah selama ini sekali makan jani ganreta itu tanah itu ganreta haram iparis salebe. Kemudian ikhlas muki kah? Kemudian itu waktu terburu-buru marilodong dan sebagainya. Kemudian khusuk muki kah milodong gangkan wak ding nasabari na terima pun Allah Subhanahu wa taala bapak-bapak. Itu syarat-syarat. Yang kedua nasa pandita harus diperhatikan to etika dalam berdoa. Kata tu etika nak milodong kita milodong bangsa. Ya. Ya, na sabayur melo ya. Yung remilodong ng Allah Subhanahu wa taala. Tanah tahu biasa. Ya, makanya kita harus beretika. Melo kilai ko ka nu bupati luar biasa batita marad. Ada ta. Apalagi ko ng Allah Subhanahu wa taala melo yuloi bapak-bapak dan harus ada etika dalam berdoa. Nah, kenapa ditata Ibnul Jauzi? Ya, di antara etika dalam berdoa yang pertama. Ditata Ibnul Jauzi ada carana etika dalam berdoa pada waktu nang kalinga pun Allah Subhanahu wa taala pak dongata. Yang pertama adalah at-taharri anil awqat yustajab doa. Sapa ina sang pandita Imam Ibn Al-Jauzi sapa tempat-tempat ya atau waktu-waktu maladda nang kalinga pun Allah Subhanahu wa taala pak dongeng. Kumurunti on rawat-wattu pamigala dapat pamigame ni padonga mukut. Ya. Nah, kenapa ditata? Ulang ilalanna tasitaungi masaru malabbi atau maladda nang kalinga pungala taala padongat itu adalah syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bulan Ramadan, pamigay padongat takut. Sini aswan ni ko to. Mustajama mana dole. Maladda nang kalinga pungala taala padongat untuk bulan Ramadan ni masan. Ya. Yang kedua, asso nonroi palimaladda nang kalinga pungala taala padongata adalah yaumul arafah. Asso arafah atau pada tanggal 9 Zulhijjah. Dianjurkan imam puasa sekalian, usahakan juga perbanyak doa di situ. Dalam riwayat termasuk doa yang sangat didengarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini gimilodang ko waktu itu. Insyaallah matarru ku Allah Subhanahu wa taala padongan bapak-bapak. Itu yaumul arafah. Ada tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Ajak talpim lodang. Kemudian asso ilalan nasi minggu. Ya. Asso ilalan nasi minggu makanja yon remil lodang atau maladda nang kalinga pak dongat tafung Allah Subhanahu wa taala adalah hari Jumat. Asso Jumat. Ya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi yaumil jum'atu sa'ah angka tu waktu nasa nabita ilalan nasona jumae. Angka waktu ilalan nasona jumae. Ya. Mayuwafiquha muslim yakumu wa yusalli wa yas'alullahu khairan illa atahullah. Angka waktu tu asona jumae nasa nabita nigi rawati romakadde mas sampajangi napa marilau ko Allah Subhanahu wa taala illa atahullah. Kecuali nalingi pun Allah Subhanahu wa taala nasalabita. Ayeuna kedepan ditata termasuk waktu yang sangat mustajabah adalah pada hari Jumat bapak-bapak sekalian berbeda pendapat yang ditata. Maka Nabi tangka tu waktu kutu. Angka makada pas minre pak katoba, angka makada palawangan katoba pertama siba katoba kedua, tapi yang lebih kuat sekali yang mengatakan waktu maladai nang kalinga pungala taala itu kesujumai adalah ba'da salatul asri. Kupur masa penjang syarat itu teh. Usahakan perbanyak doa ketika setelah salat asar
Ya ko sejumai. Ya. Itu tempat yang sangat mustajabah bapak-bapak dan sekalian. Sejumai. Kemudian ya ko waktu yang sangat mustajabah fi sulsil lail. Arifin yang kalian ada sana sepertiga malam, jam-jam 2 sampai subuh. Maka nasa nabita innallaha yansilu ila samai dunya. Yaitu pun Allah Taala nasa nabita noi okolangi nalinoe napa makada pun Allah Taala anal malik. Ia ana puang ya ana penguasa. Ya. May yadauni fa astajib lahu. Nigi moto ye wattu ewe namarilodang ko iya minlau ko ya aga fa astajib lahu walingi aganillau. Ya. Jadi sana waktu doa yang mustajabah. Ya kon ka para lutah angka gaga ta cindai misalnya dan sebagainya. Makanya yo moto ki mas bayat tanggaban ni pamigi pak dongat takut. So termasuk itu waktu yang sangat mustajabah wasalan wattunna noi pung Allah Taala ko langit dunia pung Allah Taala sendiri pawi maka nigi ataku maridlau ya waktu we walengi aganin lau nasang pung Allah Subhanahu wa taala bapak-bapak dan selanjutnya waktu yang sangat mustajabah adalah nasa nabita bainal azani wal iqamah palawangan na bangi si bawa kamae. Banyak orang yang tidak tahu itu. Iku pura bat imangnya, pura bang wasingnya. Biasanya masa baca sunnah. Iku pura masa baca sunnah, angkat tangan berdoa. Ilo doang itu tuh. Palawangan na bangi nasa nabita, la yaruddu doa bainal azani wal iqamah. Dena tolai pungal Taala pak doangan nasi di atas. Palawangan na bangi si bawa kamae nasa nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis sahih. Kalian jangan pernah tinggalkan ini, usahakan selalu berdoa. Pitte memang ni pak dongan tayo ronero. Pantiladai tasading tapau yo kapura ni batawe. Pa memang ni asal. Ya. Husuk ki milodong insyaallah. Allah akan membalas dan terima langsung dengan Allah Subhanahu wa taala bapak-bapak dan ustaz. Bainal azan wal iqamah. Ya. Magapi. Maka nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam utlubu illauko nasa nabita yustajaba du'aakum inda nusulil matari wa iltiqail jus. Nasa nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam illauko ku pungala taala nang kalinga tu pungala taala padonganmu inda nusulil matar yo ku bosi. Jadi mu tu bosi mila dato nang kalinga pungala taala padongannya. Inda nusulil matar yo ku bosi binasa nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu balada nang kalinga pungala taala padonganku tu. Jadi kau bosi angkat tangan berdoa bapak-bapak dan ibu besar. Ya. Kaya gapi? Indah sujud. Ya kau sujud ki. Sama kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akrabul abdi ilallah wa huwa fi sujud. Si cawe-cawe na atae ko pung Allah Subhanahu wa taala nasa nabita, yo ko matangangi sujud. Pa aksaru fi doa, pamigami man ni pak dongamu nasa nabita. Yo ko sujud kina nabita pamigami man ni pak dongan ta. Ya. Masuk ni ko sampai cididik ya. Mancaji magama kina mi ki palampe ki pak dongan tawa. Masih sama mungimun ri. Misalnya mau toki mas beta ngabani. Udah usahakan kanjakan di sujud terakhir. Sujud terakhir pi. Pura baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la. Perbacalah doa di situ. Aga, tarik ki mila dong. Dalam hati nah, aja tapasu surat. Mak bicara gitu dalam sampah kita tapasu. Ya. Ipung misalnya agak tilau. Ya, empat aja dah masuk asal. Itu doa tempat yang sangat mustajabah. Nasa nabi tamagi, nasa ba'ina tu waktu paling macawe ate boleh pun Allah Subhanahu wa taala watunna suju bapak-bapak dan besar. Pak aksaru fihi doa nasa nabi ta pamigimi man ni pak dongam itu waktu itu. Insyaallah malah dan kali ngapung Allah Subhanahu wa taala pak dongat ta besar. Ayeuna nasange Imam Al-Jauzi at-tahri anil awqati yustajab ad-du'a. Ya komelo ki min lodang usahakan sampai waktu-waktu lodangnya termasuk ba'da salatul mafrudah. Hadisnya Tirmizi yang kesawang kutanya ya Rasulullah kege waktu paling makan ja unri min lodang ya Rasulullah maka Nabi ta ba'da salatul mafrudah. Yo pergi masa baca perlu. Yang kedua bisul silail nasa Nabi ta sepertiga malam. Ya. Itu. Ya. Yang kedua, ya orang yang pertama, itikan yang pertama sampai waktu-waktu maladai dan kalinga pun Allah Subhanahu wa taala padongannya. Yang kedua, al-wudu. Makanja narkon ka jinni tan atur miladong.
Makanya dari kon kajian eta nah tumila doang nasa panitata Ibnu Al-Jauzi. Yang ketiga istiqbalul qiblah. Makanya yo kumila doangi mangolo kilo ke Ka'bah. Mangolo ke Ka'bah dari kumila doangi. Ya. Dan yang keempat sekalian rafa'ul yadain. Yo kumila doangi usahakan mengangkat tangan. Hadisnya Salman di sana din sahih. Nah kaya bita Salman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha hayyun karimun. Yaitu pun Allah taala nasa Nabi ta hayyun. Si mata tua dengan kana mate. Karimun meraja kamase kuatanna. Yastahi masiri pun Allah taala nasa Nabi ta. Ya, isa rafa'a yadahu 'abdi ilaihi. Ya ko angkatan na pun Allah taala nakalimanna nasa Nabi ta payurduhu sifran. Nakalimanna marilodong payurduhu sifran na napalisongi degaga napalisongi. Jadi kanjana yung kumilodang ito kalimat. Ya, masiri nasa Nabi tu pengalatala. Ya kong katan na pengalatala marilodang nakaliman na degaga na palisongan ni bapak-bapak dan usan. Makanya etika dalam berdoa mengangkat tangan, berwudu menghadap kiblat, mengangkat tangan. Ya, nak ke depan ditata. Ya, yung kumilodangi aja tacenga. Aja tacenga min reasi langi. Usahakan yur pakita takuna limat tasan. Ya. Maka dia mengkiaskan kepada salat. Nah, teng Nabi tu kemasampayang cengak ki. Sama-sama ke Nabi tu ini kemasampayang na ceng alo yase, engka matu nang kalau pabutay matanna. Ya, kemasampayang itu dia nang cengak teh. Itu kadapan tato ang kotor kimilodangi. Aja ki gawe miloda te cengak. Na pabuta kami pungalatala matata. Usahakan ni kuna limata salan dan angkat tinggi-tinggi. Ya Nabi tu milodangi na sampai-sampai nasa sabay pita kalipana Nabi tu milodangi. Tanre aja terus matan gadang kayak. Ya. Katot bas miloda make ya amo. Biasa-biasa mo. Ya. Mengangkat tangan Mas. Itu sunnah yang dianjurkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya bitahmid. Ya, wasina. Yuko puran ya kalimat make aja tapa langsung milau agak. Puji-puji ke Joko Pengala Ta'ala, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuafi wa yukafi mazid. Jadi milau ki puji-puji ke Joko Pengala Ta'ala. Ya, aja tak langsung milai pun. Aling asugira pun misalnya. Pun. Ya aja. Makos serai dia tasopang bawasan. Bupati lagi lawi. Dia tak langsung milau agak kami ngajol bicara ta. Ya. Napa ki milau agak apalagi ku pengala taala. Makanya ki puji-puji ki Joko pengala taala. Ya. Engka sahabat masampajang langsung bang milau agak. Nak Nabi tadi nak tu cara milau dong. Tahu. Ya, nah kan Nabi ta isada ahadukum yakum milodok nasa Nabi ta falyabda'u bitahmidi wassinai. Pamulaiwi pak dongemu nasibawaiwi puji-pujian ukufung Allah Subhanahu wa taala. Jadi puji-puji ki jolo. Ya ko dega ta playar kebani subhanallah, subhanallah alhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah. Ang penting puji-puji ki jolo. Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kita lu misalnya tabacer. Tidak apa-apa. Makanya puji-puji. Yo kapura ki ma puji-puji asalawa ki. Ayo dia patut milau kaka. Salasi ma puji-puji ki asalawa ni. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nah kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u mahjubun. Ad-du'a'u mahjubun ala da'i hatta yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nigi gitu miladon nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na de nama salawa ko Nabi talapoy pak donganna. Ya ni gitu miladon na de na salawa talapoy pak donganna. Ya ia pana de na talapo dari ko masalawa ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya salawa ke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah kan Nabi ko pro nama salawa wal yada'u bima syaa illauno aga gemelo milau. Yang penting pak donganmu tidak mengandung dosa. Ya, dia nama salah-salah tanya dosa apa boleh misalnya dan sebagainya. Ilau agak kami tilau. Lino akhirat tilau ilau memang. Kemudian, ya ko selesai ni milo doang, ya. Selesai ni milo doang, usahakan nasa panditata tutup doa itu dengan salawat kembali. Ya. Jadi buka inangi pak doang dengan salawat, itu tu si dengan salawat. Selesai pak doang ta ibaca si Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Itu etika yang baik dalam berdoa.
Buka ipak doang ni mapuji-puji ki jolo, napaki masalawa, napaki marilau, napaki masalawa sih. Kanjaan na pak doangan naseng pandritata misalnya adalah pak doang yang diambil dalam Al-Quran. Ungkap pak doang ilalah Qurannya, pak doang ilalah hadisnya, itulah doa-doa yang lebih afdal. Jadi mereka pak doang basogi yang penting makan jamu. Itu mengandung kemusyrikan. Ya. Atau pak doang idimu mereka nuabat tapi makan jamu. Tapi nasa pandita afdal doa ad-duaul ma'sur. Pak doang yang paling makan jamu adalah pak doang yang bersumber dari Al-Quran dan hadis. Pahami kan tu pak doang ilalah Quran. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Rabbi ghafir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar misalnya. Rabbana atina. Pokoknya makai kan. Banyak doa-doanya Rasulullah makan jamu. Itu etika dan berdoa. Kemudian makan jatuh narko milo doang nasa pandita ta. Ya ko angka aga milo ilau ipacho ya sana pungala taala. Misalnya meki milo dalle. Ala sana pungala taala razak, pemberi rezeki. Jadi maka daki Allahumma ya razak, puang magalai makbir dalle irsukni, elinga kasih dalle puang misalnya. Halalan wa tayyiban wa mubarakan, dalle halalai mapacing rengi mak baraka. Wah itu etika yang bagus dalam berdoa. Asana pungala taala jolai pau. Ya Ghaffar, puang magalai mak dampaing dosa na tanna. Ighfirli ya Allah, dampaing kasih dosaku puang. Itu cara doa yang bagus nasa pandita. Ya Rahman, asana pungala taala Rahman. Puang maka masewe, irhamni ya Allah, masih kasih puang. Subhanallah. Cara doa yang bagus nasa pandita. Ini etika yang berdoa yang jarang orang tidak. Ni mi kata dia pangir. Milo doa bami nak kalimana ni law ni ai Quran sopang. Tidak beretika bapak-bapak dan usan. Sina tu malabi kong hadir. Ye roh sara-sarana etika dalam berdoa insyaallah yuko tarpanuhi munye sara-sarana sebab etika dalam berdoa insyaallah nang kalinga pun Allah Subhanahu wa taala pada watta masal. Sina tu malabi kong hadir. Doa-doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah. Pak doa ni pak doa ngadena kana tolak pun Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, ad-du'a ar-rajulu li akhihi. Pak dongan na tahu eko sila surana. Gini tahu mila doang ni sila surana insyaallah. Malaikat yang mengaminkan nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis Imam Muslim. Ni gini kita mila doang sila surana kada epo kasih masai kasih pulan bin pulang sila suraku puang. Alin kasih dalle misalnya, malaikat yang mengaminkan nak ada malaikat puang alaitui kasih mila doang sila surana. Jadi ini kita mila doang sila surana, yaitu pak doang sebenarnya tu lisu telo tu koi di. Ya koi doang sila surat misalnya pas gina-ginang dalena pada ya kena koi doang itu aleta. Ila doang sila surat narko ya sarko menyadampang dosana, pada narko mila dato ki ko pengalata sarko menyadampang dosata. Lisu mato koi di. Nah sementara pak doang denang kena tolak pengalata ala nasa nabita, pak doang nasi diata nila doang sila surana. Subhanallah. Rabbi ghafiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Itu pak doang. Lo doang salah surat ta. Sarko minyak damping dosa-dosana. Lisu mata lo koi di osana. Yang kedua, pak dongan na lapoto matoa nasa nabita. Lo ko anak na nabita salah satun. La yaruddu du'a. Tellu pak doang dena tolai pun Allah Subhanahu wa taala. Pertama ka ad-du'a walidun liwaladihi. Pak dongan na lapot tomato ako wijawijan. Jadi tomato aja tamangi milo doang yanat. Nasa termasuk nasa nabita pak doangan dena tolai pun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang kedua nasa nabita ad-du'a us-shaim hatta yuftar. Pak dongan na toma puasa latu buka. Jadi koma puasa ki pamigay pak dongan ta. Nasa basinin na tu pak dongan ta dena tolai pun Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga ad-du'aul musafir. Pak dongan na to musafir dalam perjalanan juga termasuk maladda nang kalinga pun Allah Subhanahu wa taala. Apa ni? Pak dongang deto na tola pun Allah Subhanahu wa taala. Ya kon kata milo dong masih saya kasih. Ya, angka kesulitan ni, angka masalah na. Ya. Kesulitan. Ya. Nang ke maka limana milo dong itu juga tidak ditolak oleh Allah. Ya kon ka masalah ta, angka musibah kan nak misalnya macipi-cipi dak dapat kita dinge, ala kiwejen ne tamas sampai na pakai milo dong ke pun Allah Subhanahu wa taala. Angka sedikit kisah yang diriwayatkan oleh Ibnu Asyakir. Ya. Nah, kalau Ibnu Asyakir ini ada di kitabnya Ibnu Katsir. Angka ditahu ya sang Abu Bakar Ibnu Abdullah. Ya Abu Bakar Ibnu Abdullah angka bendina
bindi. Ya, nah antara ale tahu angka nang kasih dia tahu si di batu, angka tahu melo sewayu ya ranunar bindina. Melo ko Damaskus, daerah Syria. Ya. Jadi menre ni ro tahu. Jokka ni ro bindiaro melo ko daerah Damaskus. Ya ro tuna jokka mabela ni tapang kalala cek de lesse. Nakada ya ro to ni ro panumpang ro. Itu pulang ya numu bindimu. Aja ni tu lala biasa-biasa mola. Nakada ya anu Abu Bakar dia jangan kawalay lalang ni. Nakada ya panumpang dia ina mola. Ya ko ya mola cinampat tola tu koron rangir. Ya kata ya. Nakada Abu Bakar. Ya tu naro kasi ola. Ya noler Abu Bakar Ibn Abdullah. Noler lalangina dia nak kanolay. Ternyata capa na yero lalangiro jurang. Ya. Lala dega ple sana buntu yero lalangiro. Jura capa ni ronrannya mega tomate ya ko rogagero jurangir. Gangkan na no Abu Bakar no ter panumpangir. Nah kader panumpang kata ni jol ulun nyaremu. Nah kata ni ulun nyarana, yer ternyata panumpangi perampok bapak-bapak nusan. Nah libangkunna. Nah kader perampok ya melo kamu nuko. Lari ya kasih Abu Bakar Pak bindie. Lari ke tapo-tapo gangkan na yidapi matoi. Pas melo iwattah. Nah kada Abu Bakar ye Pak bindie ye. Ajak kasih jol tawattah. Pak ke bawah nih, alabani bindiku. Aja namunu kak. Nah kada perampok, yer bindim tatta ni wala. Yer bindim tatta ni tawaku. Milong to mamunu ko. Nah kada wakar wae masolatongan nanya. Nah kada wakar pakai bejolok kasih. Sebelum munu kak, aleng ngajolok kesempatan mas sempajang. Ya ko pura riko man, unu kak mil ko munu ka unu nak. Nah kada yer perampok, ya sampai na pesia, asia ko. Jadi mas sempajang Abu Bakar salan sabada itu nang kena selewejen ya. Nah sabada termasuk orang-orang soleh Pak bindi. Mas sempajang salan, purana mas sempajang, matengangi mas sempajang ipo dalet tu ikor perama kada asia ko. Jadi malas si mas sempajang, pas pura mas sempajang assalamualaikum nak kalimana. Nah kada Abu Bakar dega ka Pak doang walupe mana Pak doang na taruh Pak masilang. Dega ka Pak doang ngeregan na Pak doang ku walupe mana Pak doang na sebali waselaku. Tapar terlintas si di ayat ko anu pikiraku. Surah An-Naml di pasapair. Pak doang bisa kita amalkan san. Angka si di ayat terlintas. Ilalang ngeran. Tapi itu naro baca. Akhir ayat. Amma yujibu muttarra iza da'ahu wa yakshifu su' wa yaj'alukum khulafa al-ar'a ilahum ma Allah. Niga palewat dijawab Pak dongan na tonakan susah kecuali pun Allah Ta'ala. Niga pelewat dilagay susana si diata kecuali pun Allah Ta'ala. Niga pale panca di halipa lapong tahu ko lebo na tanay kecuali pun Allah Ta'ala. A ilahum ma Allah ang kamo pagale puas saliwan na pun Allah Ta'ala. Kalilan mata tadhakkarun. Cek day mitopahan yero. Yero na baca rawaya si diaya. Yero terlintas yero na baca. Pas selesai na baca sekali nakadal Abu Bakar Ibnu Abdullah pas selesai baca. Allah tapa engka tahu makanya masuk boleh ko si dia pada anu bulu-bulu masuk koro dia resa kada boleh kegai angka bami boleh romai boleh bulu-bulu mabela mo pina demparang itombak na materu nakan arone ro parampo mati silalona. Subhanallah. Taranna Pak dongan ni Abu Bakar san. Mati silalona parampo nakan na tomba arona. Abu Bakar lo mak dapeki nang yoro nir. Pakanya rangir. Nah kada pulaan boleh kehingga ko. Magi miseng maka butuh kak kasih bantuan, nde tahu gora. Magi miseng maka de melo kala yunu, perlu ka bantuan, maka tapang kabaku boleh memaika. Nah kada yer pa ane pakanya rang aja mutanai ka. Nah kada budak de tu ala pasakku nar kada mupedanga. Nah kada de tu pedako. Nah kada bakar de harus mupedanga. Akhirnya napau maka iya utusanna tau ya utusanna ya jawab pisinin nampak doanganna tonakanna susah alias malaikat iya ya seka langi na utus ka pung Allah Taala iya torna tugas ka pung Allah Taala untuk jawab bantui lapong ata nareko angkai nakanna susah iya utusanna ya jawab pisinin pertanyaanna jawabanna padoanganna tonakanna susah subhanallah. Jadi salian ni gini itu nakan susah jangan putus asa. Termasuk orang yang tidak pernah ditolak doanya
ya ko angka to nasusa degaga non risoro lisu kecuali fung Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat ini bisa kita amalkan. Ya kan nak susah. Aja nan tahu pedang ka di suraga ya siaga idi pasapa ilalang korang bare mengaji-ngaji ki. Apa aku terlangsung padang ka di suraga bae tapati satoni. Idi paruntu ilalang korang bare engkau usahata. Amma yujibu mutarra iza da'ah wa yaksifu su wa yaj'alukum khulafa'al ard ilahum Allah. Ini kan nak susah, perbanyak membaca ayat ini. Insyaallah. Lagi susah ta bapak-bapak dan Ustaz. Itulah sekalian etika-etika dalam berdoa. Itulah cara menjawab pertanyaan. Magai dia mila doang nasa mana dia nak jawab fung Allah Subhanahu wa taala pada aku? Jawabannya adalah karena kita dia ini penuhi syaratna Pak dongengnya, kemudian kita tidak beretika dalam berdoa bapak-bapak dan ibu sekalian. Insyaallah, yuk makanya syarat-syarat anak Pak dongat tah, cara tamil doang, kemudian beretika cara tamil doang. Insyaallah, malat dan angkali ngapung Allah Subhanahu wa taala Pak dongat tah bapak-bapak dan sekalian. Sunnah Nabi kung hadir, yang udah pelaturannya, dalam pertemuan ini yang kebarakaan sekalian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam dalam mustaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.